О бон хорз! Сымах кӕсут программӕ Дуг цаутӕ адӕммӕ. О бон хорз, ӕмӕ та ацы боны ахадгӕ ӕмӕ зынгӕ цаутыл уыдзӕн нӕ ныхас. Куыд ӕппӕт Уӕрӕсейы, афтӕ Ирыстоны дӕр абон у мысӕн бон. 79 азы размӕ райсомы цыппар сахатыл нӕ бӕстӕ сынкъуысыд ӕвирхъау хабарӕй. Фашистон Германийы хӕсты тыххӕй нӕ фехъусынгӕнгӕйӕ балӕбурдта Советон Цӕдисы зӕххытӕм. Цӕмӕй зыдтой адӕм, ӕмӕ хӕст 1418 бон ахӕсдзӕн. Уыдон советон адӕмӕн систы цардӕвзарӕн фӕндӕгтӕ. Иутӕ сӕ ацыдысты йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ, иннӕтӕн хӕсты, иннӕты хӕстӕн йӕ амӕттаг фыццаг бонты фесты. Чидӕртӕ та бӕллиццаг уӕлахизмӕ нӕ фӕцардысты цалдӕр боны, цалдӕр сахаты, цалдӕр минуты. Цӕгат Ирыстонӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ ацыд 90 000 адӕймаджы. Йӕ Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ арӕзт алы фӕндзӕм ирыстойнаг дӕр, уыдонӕй нал сыздӕхт алы дыккаг дӕр. Стӕй ма абарынӕн, Советон Цӕдисы граждайнаг адӕймӕгтӕй фӕмард 17 милуан адӕймаджы бӕрц, гермайнӕгтӕй та дыууӕ милуаны. Ноджыдӕр ма ахӕм цымыдисаг цаутӕ хӕсты тыххӕй. Бирӕтӕ сӕ гӕнӕн и ӕмӕ зонгӕ дӕр ма кӕной. 1945 фыццӕгӕм азы хаст ӕрцыди уынаффӕ Кремль знаджы цӕстӕй бамбӕхсыны тыххӕй. Цы хуызы? Ахӕм ӕмӕ Кремлы бӕстыхӕйтты сӕртӕ, стӕй къултӕ афтӕ сахуырстой, ӕмӕ уӕлейӕ кӕсгӕйӕ цӕрӕн хӕдзӕртты хуызӕн систы. Кӕнӕ ма иу ахӕм хабар. Йӕ буарӕй знаджы дзот фыццаг хатт чи сыхгӕдта, уый уыд Александр Панкратов. Йӕ хъӕбатырдзинад равдыста 1945 азы дыууын цыппӕрӕм августы. Советон адӕм се вӕрӕнтӕ ӕмӕ сӕ исбонӕй хӕстон хӕрдзтӕн радтой 15 килограммы сызгъӕрин, 952 килограммы ӕвзист ӕмӕ ӕхцайы та 320 милуан сомы. Мӕнӕ нӕм ацы цау дӕр цымыдисаг фӕкасти. Ӕппӕт хӕстон уацхӕсджытӕн дӕр радтой ордентӕ, сӕ фылдӕр та систы Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ. Ахӕм хабӕрттӕ уын ӕрӕмбырд кодта мах, иннӕ ахадгӕ цауты тыххӕй та нын радзурдзысты не студийы уазджытӕ. Дзбойты Станислав, нӕ республикӕйы ветеранты советы уӕнг, Суситы Базаты Земфира, хӕсты сывӕллон, Рӕмонты Ритӕ, нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ, ирон театры режиссер ӕмӕ нӕ телекомпанийы кусӕг Тематикон программӕты автор Хуыбылты Жанна. Ӕнхъӕлмӕ ма кӕсӕм Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон комиссар Беджызты Робертмӕ дӕр. Цалынмӕ нӕ фӕрсӕг нӕ фӕци Людӕ, уӕ студийы бандӕттӕ иу афтид цӕмӕн у, зӕгъгӕ, уӕд ме нӕхӕдӕг зӕгъӕм. О, бон хорз! Гас нӕм цӕут. Ацы аз фыццаг хатт нӕ бӕстӕйы снысан кодтой дыууын дыккӕгӕм июнь 12 сахатыл ӕдзӕмӕй алӕууыны мадзал. Ӕмӕ нӕ бӕстӕйы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин куыд загъта, афтӕмӕй уыцы мадзал кӕндзысты алы бон дӕр, алы аз дӕр, бахатыр кӕнут. Уый фӕдыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цавӕрдӕр бӕлвырд мадзӕлттӕ ацыдысты Цӕгат Ирыстон дӕр, фӕлӕ коронавирусы аххосӕй кӕд бынтон ахадгӕ ӕмӕ мӕнӕ чи райхъуысы, ахӕм хъуыддӕгтӕ нӕ уыдысты, уӕддӕр цавӕрдӕр бӕлвырд хъуыддӕгты ӕмӕ мадзӕлттӕ уыдысты ӕмӕ цӕуынц нӕ республикӕйы дӕр. Фӕлӕ мыл дӕр фыццаг фарст фӕнды раттын Земфирӕмӕ, куыд не студийы хистӕрмӕ, афтӕмӕй. Хӕст куы райдыдта, уӕд дӕуыл цыди ӕртӕ кӕнӕ цыппар азы. Афтӕ нӕ? Ер, ӕвӕццӕгӕн, уыцы рӕстӕгӕй хъуыды бирӕ цыдӕртӕ нал кӕныс, фӕлӕ хӕсты дыккаг, ӕртыккаг аз куы уыди, уыцы цаутӕй ды дӕ зӕрдыл цы бадардтай, ӕппӕт арӕхдӕр цы рымысыс? Афтӕ дзурыны дӕсныйад дӕр мӕм нӕй, фӕлӕ цы федтон, уый зӕгъдзынӕн. Ӕз рыййӕфтон акъоппы цард дӕр, рыййӕфтон бомбӕ рхаудта нӕ тӕккӕ кӕрты ӕмӕ дзы ахӕм дзыхъхъ сывзӕрди, КАМАЗ дӕр дзы бацыдаид ахӕм. Стӕй уыдыстӕм фараст сывӕллоны. Мӕнӕ дарӕг уыди нӕ хъуг, мӕн нӕ аргӕвстой. Уый чи? Немыц. Стӕй ма Земфира, кӕд код кӕм цардтӕ, хӕст куы райдыдта, уӕд? Мӕздӕджы район Веселый хъӕу. О. О. Йӕ уыдон дзы хъуыды кӕнын, афтӕ мӕ зӕрдӕ никӕй зӕрдӕмӕ фӕцӕуынц ахӕм хабӕрттӕ. Дыууӕ, фӕлӕ нӕм цардис дыууӕ немыцаджы фатеры, кӕд афтӕ зӕгъӕн и, уӕд. Мӕ сын сӕ хуыз дӕр бахъуыды кодтон, мӕ сын сӕ нӕмттӕ дӕр бахъуыды кодтон. Иу дзы уыди бурхил, къӕбӕлдзыгсӕр, йӕ сӕрыхъуын къӕбӕлдзыг мӕ иудадзыг цагъта баянӕй. Куы ӕрбацыди, йӕ хабӕртты фӕстӕ уӕд. Йӕ ном хуынди Шорс. Иннӕ та уыди саулагъз, имсаджы хуызӕн дӕр нӕ уыди, уый та-иу цагъта дзыхы фӕндырӕй. Уыди сӕм ахӕм фӕндыр. О, Ёй дзы хъуыды кӕнын. Мӕ мах цы федтон, ёй дзурдзынӕн. Немыц фыдмитӕ рӕстӕгӕн хъӕу тынг бирӕ фӕкодтой, историйы алчидӕр зоны. Фӕлӕ ӕз цы федтон, мах уыдыстӕм ӕхсӕз сывӕллоны, ӕхсӕз чызджытӕ, ӕрмӕст чызджытӕ. Мӕ гыццыл чызг уыдтӕн, фӕлӕ нӕм амондагур чи уыди, ахӕмтӕ дӕр дзы уыди. Фӕлӕ ӕз уыдонмӕ уӕлдай ныхас кӕнгӕ дӕр никуы фехъуыстон. Иу хо дзы уӕлдайдӕр лӕвӕрдта немыцаг ӕвзаг скъолайы. Мӕ уый семӕ дӕр ӕй кодтой. Никуы сӕвзӕрдзинадӕй ницы фехъуыстон, федтон. Стӕй мӕ хистӕр ӕфсымӕримӕ уыцы рӕстӕджы нӕ сӕртӕ афтӕ фехӕлдысты, нӕ сӕртӕ, мӕ дзы иу сантиметр сыгъдӕг бынат нӕ уыди. Мӕнӕ бакодтой сӕхи комнатмӕ, мӕнӕ афтӕ сылвыдтой, мӕ мыл бындз куы абадтаид, уый куыд банкъардтаин, еу сылвыддӕр фыддӕрӕй нӕ банкъардтон. Ерсӕ ӕвзӕрӕй цы зӕгъон, постоянно ныхастой къафеттӕ. Уыцы рӕстӕджы мӕнӕ тӕккӕ куыд рӕсугъд къафеттӕ, сӕ цъӕрттӕ куыд рӕсугъд сты, уӕд уыдонӕн ахӕмтӕ уыдысты. Ӕмӕ уыдӕттӕ сывӕллон уӕвгӕйӕ уыдон мӕ зӕрдыл бадардтон. Земфира, иу ахӕм фарст мӕм ис. Мӕнӕ нӕм чи хъусы, уыдон афтӕ ма зӕгъӕнт, ӕмӕ цӕгӕйдӕр чи рбафсӕрста уыцы рӕстӕджыты махмӕ, нӕ зӕххытӕм, уыдон сӕ хӕрзтӕ сӕ разӕй цыдысты, зӕгъгӕ, афтӕ нӕм ӕрбацыдысты. Нӕ. Ӕз мӕнӕ афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ къафеттӕ уын уӕрстой, фӕндыртӕй уын цагътой, Фӕлӕ уын уӕ дарӕг хъуджы кӕй аргӕвстой, мӕнмӕ та уый диссаг фӕкаст. Ёй дзы фсӕрӕй мӕ хъуыды ёй бадардтон. Ӕмӕ уый бинонтыл куыд, куыд фӕбӕрӕг уыдаид, уый... Фараст сывӕллоны уыдыстӕм, куы нӕ фӕбӕрӕг и. Фӕбӕрӕг и. Уӕдӕ нын нӕ хӕдзар дӕр цӕуылнӕ уыцы бомбӕ нӕ хӕдзарыл цӕуылнӕ ӕмбӕлди, уымӕн ницы Мӕ цудысты дыууӕ нӕбары къомнӕт. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг хӕдзары уыдыстут уӕхӕдӕг дӕр? Уӕдӕ, уӕдӕ. Ер кӕцы кӕцы момент уыдыстӕм акъоппӕй нӕ зӕгъдзынӕн, нӕ йӕ хъуыды кӕн. Кӕд мӕ ныккодтой, уӕд ныххызт дӕн. Уӕ фыд та хӕстмӕ ацыди уӕд, нӕ? Нӕ фыдӕн хӕстмӕ цӕуын нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ фараст сывӕллоны уыдысты. Уый дӕр сымахимӕ царди? Уый дӕр иумӕ кӕронмӕ фӕцарди. Ӕмӕ ныр уӕ хъуджы уын чи амардта, уыдон уыцы дыууӕ салдат уыдысты? Нӕ, нӕ, нӕ. Афтӕ ма куыдӕй куыд бамбӕлдысты. Кӕй ма рбацыдысты уыдон дӕр уыдонимӕ? Фӕлӕ адон нӕхимӕ цардысты. Нӕхимӕ цардысты, мӕ сӕ ницы ӕвзӕрӕй фехъуыстон. Науи та ӕвзӕр хабӕрттӕ куы нӕ уыдаид, уӕдӕ нӕ уыдаид хъӕуы мидӕг. Фӕлӕ мӕныл цыдаид ӕвӕццӕн цыппар-фондз азы. Ӕз ӕддӕмӕ цӕуаг дӕр уӕды рӕстӕджы чи уыди. Ӕмӕ Хъӕуы мидӕг цы фыдмитӕ ракодтой, уыдон дӕр ын бӕлвырд нӕ зӕгъдзынӕн. Ӕнӕуи та Висолайы дорцыдмӕ дзӕбӕхӕй цӕрут, цас дзы фесӕфти, цас дзы цӕнкуылтӕ ӕрцыди, цас ма дзы гыццыл цыдӕр ацарди хӕсты фӕстиуджыты фӕстӕ. Земфир, мадам науи цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уыди рӕй зыдтай, нӕ? Кӕд ӕй бынтон сабийӕ хорз не мбӕрстай, дон знӕгтӕ сты ӕмӕ сӕ бон у амарын, уӕддӕр хъӕуккӕгтӕ, дӕ бинонтӕ йӕ зыдтаиккой, немыц цы знаггад хӕссынц, уый. Нӕ дӕм уыди уыцы тасдзинад дӕ зӕрдӕйы? Куыд сывӕллонмӕ афтӕ? Куыд сывӕллон, сывӕллон уыйбӕрц не нкъары, ӕвӕццӕгӕн, уавӕр. Фӕлӕ тӕрсгӕ та куыннӕ кӕны сывӕллон. Ӕз мӕнӕ мӕ хъалы рӕстӕджы дӕр цӕуыннӕ сырра дӕн, уымӕн ницы зон. Фӕлӕ уӕд афтӕ нӕ хъуыды кӕнын. Земфира, афтӕ зӕгъыс, дӕ фыд хӕстмӕ нӕ ацыди, зӕгъгӕ, бирӕ сывӕллӕттӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй. Фӕлӕ уӕ хӕдзарвӕндагӕй исчи афтыди хӕсты быдырмӕ? Мӕ чызджытӕ уыдысты фыццӕгтӕн дӕр иууылдӕр аздаиккой. Чызджытӕ уыдысты. Цыппар чызджы фӕстӕ райгуырди 29 азы. Фыдыфсымӕртӕ, мадыфсымӕртӕ, уыдон? Уыдонӕй мын ничи. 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 Бамбӕрстон дӕ. Бузныг. Люда, иу фарст мӕм ис мӕнӕ нӕ иннӕ уазӕгмӕ, Дзбойты Станиславмӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ цы хабӕртты тыххӕй дзурӕм абон, уыдон цӕмӕй адӕмы ӕмӕ историйы хсӕн ма фесӕфой, уыцы хъуыддӕгтӕн ды кӕныс стыр куыст. Сӕ тӕккӕ сӕйрагдӕр абоны онг дӕхицӕн цы нымайыс? Цавӕр хъуыддагӕй дӕ сӕрыстыр? Конечно, нӕхи хъӕу Висолайы цы памятник, цы мемориал сарӕзтон, ӕндӕр мын мӕн фӕндгӕ дӕр ма афтӕ кӕны. Телеуынад ӕрмӕст мах кой куы кӕниккат, Фӕлӕ цӕугӕ нӕ кӕнут Мӕздӕгмӕ. Зоннӕй газеттӕй дӕр нӕ цӕуынц, дард у, зӕгъгӕ. Мӕнӕ фӕндаг куы саразой, даргъдӕр цӕудзыстӕм. Стӕй абӕрӕг кӕнӕм, кӕд алы бон, алы къуыри нӕ рауайы, уӕддӕр. Мӕнӕ ӕрӕджы цал азы иуыл архайын, цӕмӕй равдисой, куы систой девятый азы, нӕ, 2009 азы гом ӕрцыдис уыцы мемориал, ӕмӕ йыл кино сарӕзтой Три села одна судьба. Мӕ хӕрзрӕджы йӕ равдыстой, йӕ уӕ студийы йӕ равдыста. Ӕмӕ ӕртӕккӕ рӕстӕг афтӕ у низ, мӕ ног истытӕ исӕн, ӕвӕццӕгӕн уыйбӕрц гӕнӕн дӕр нӕй. Ӕмӕ повтортӕ, повтортӕ, повтортӕ. Мӕ та мӕм афтӕ фӕфӕнды, цӕмӕй Вишола равдисой, фӕлӕ нӕ цӕуы. Мах стӕм ӕртӕ хъӕуы, иу сельсовет, куыд стӕй колхоз дӕр уыдыстӕм иу. Йӕ рӕстӕджы Красная Осетия, зӕгъгӕ, нӕ, уымӕй тыхджындӕр. Йӕ ном кӕмӕн нӕрыди, уый, нӕ? Мӕнӕ хицау дӕр уыди Хуыгаты Хазби, зӕгъгӕ, герой социалистического труда. Ногиры чи райгуырди, ахӕм. О, мӕнӕ бӕллӕх. Чидӕр дӕ бацагуырдта, афтӕ дӕр вӕййы. Не, я вроде старался. Юра, цалынмӕ Станислав йӕ телефон ахуыссын кӕна, уӕдмӕ уӕртӕ уынӕм ӕмӕ нӕм ӕрбацыд нӕ уазӕг, ӕнхъӕлмӕ кӕмӕ кастыстӕм, Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон комиссар Беджызты Роберт, дӕ хорзӕхӕй, дӕ бынат цӕттӕ ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй бацахсай. Гас нӕм цу. Саламат, салам. Ӕмӕ дӕ ныхас адарддӕр Ӕмӕ нӕ хъӕуы, нӕ хъӕуӕй ацыдис, ну, уырыссагау та зӕгъдзынӕн, 370, 300 не ртӕ хъӕуӕй. Мӕ нӕхи иууылдӕр хонӕм иу хъӕу, Висола. Хотя Новогеоргиевск мӕ Комарово, уыдон дӕр Висолӕ сӕхи нымайынц афтӕ. Ӕмӕ мӕнӕ куыд загътат ӕрдӕбон, ӕрдӕг не ссыдис уырдыгӕй. Ис нӕм Советон Цӕдисы хъӕбатыр Калоты Георги. Йӕ рынӕй зӕгъон, хъавыдтӕн ын девятый маймӕ мемориальный доска сывӕрынмӕ байгом кӕнын. Мӕ ацы низ куыд рауади ӕмӕ йӕ уӕддӕр вӕргӕ скодтон. Ӕмӕ йыл тынг хъуыды кодтон. Мӕнӕн Висолы ӕхсызгондӕр, стӕй мын мӕ хъӕуккӕгты ӕхсызгондӕр, мӕ уарзондӕр ничи. Мӕ зӕгъын, хъуамӕ ёй уа се ппӕты рӕсугъддӕр кӕд горӕты байгом кодтой исты мемориальный плитка, уӕд доска, уӕд ёй хъуамӕ уа. Ӕмӕ низ нӕ нӕ бауагъта, фӕлӕ йӕ вӕргӕ скодтон. Бибо Ватаевы кӕройнаг хӕдзары хём цардис. Мӕнӕ куы фӕхуыздӕр уа рӕстӕг, ме куы гом кӕнӕм, сымахмӕ дӕр фӕдзурдзынӕн. Мӕ хъуамӕ куыстдӕр уадзат мӕ, ӕрбацуат мӕ, фенат мӕ иууылдӕр сисат. Дзырдӕттӕм Люда цы кӕнӕм? Стӕй ма мӕ уыдзӕни ноджыдӕр. Нӕ пълӕнтты ноджыдӕр ма ӕз архайын, мӕнӕ герои без звездочек кӕй хонынц, Ирыстонӕй ма, Цӕгат Ирыстонӕй, Хуссар Ирыстонӕй хӕстмӕ чи ацыди ӕмӕ хъӕбатыр ном йӕ фыццаг хицау кӕмӕн ныффыста достоин звание Героя Советского Союза, ахӕмтӕ иу 58 сты. Ӕрмӕст сыгъдӕг ирӕттӕ 38. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр мӕ бон цас уа, уыйбӕрц архайын, цӕмӕй сын хотя бы Ирыстоны стырдӕр орден Слава Осетии радтой. Ӕмӕ нӕуайы уыцы хабар. Станислав, афтӕ зӕгъыс, архайын. Ӕмӕ уыцы архайд цы амоны, цы кусыс бӕлвырдӕй? Например, уыдтӕн суанг наградной отделмӕ дӕр нӕ бахӕццӕ стӕм. Ма куыд зӕгъынц, не положено, зӕгъгӕ, нӕ мын афтӕ. Уый у Ирыстоны орден. Ӕмӕ Ирыстоны парламент йӕ бон у рахӕссын, цӕмӕй хӕсты чи фесӕфт. Стӕй уын зӕгъын, Бирӕтӕ дзы, мӕнӕ чи райста герой, уыдонӕй тынг тыхджындӕр хъуыддӕгтӕ скодтой. Бирӕтӕ. Мӕн фӕнды, цӕмӕй Ирыстоны, мӕнӕ через совет ветеранов нӕ афтӕ дӕр бафӕлвӕрстон, момӕй ницы рауайдзӕнис. Ер мӕнӕ кӕд военкомат нӕ, военкомат, кӕд уыдонимӕ иумӕ кусгӕ, кӕд уыдонӕй исты рауайа. Ау, цас диссаг у, звание орден Слава Осетии раттын, цас диссаг у. Фӕлӕ уый кӕуылты бинонтӕн, бинонтӕн цас уыдзӕн ӕхсызгон. Герой Советского Союза йын нӕ радтой. Ну, ӕндӕр цыдӕр хӕрзиуджытӕ сын радтой. Ӕмӕ мӕ афтӕ фӕфӕнды кӕнӕ мӕнӕ студиимӕ иумӕ, стӕй ма ноджыдӕр уымӕй дарддӕр ма ис ноджыдӕр цыдӕр фарстатӕ кӕнын сӕ хъӕуы, фӕлӕ ну, нӕ кӕнӕм. Нӕхи адӕмы ном уӕлӕмӕ сисын нӕ хой нӕ кӕнӕм. Станислав, иугӕр мӕ нӕ ӕфсӕддон комиссармӕ фӕсидтӕ, уӕд мӕм иу фарст фӕзындис уымӕ дӕр. Фыццаджыдӕр, Роберт, абон сымах фӕндараст кодтат, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ног фӕлтӕр нӕ ӕфсадмӕ. Афӕндараст цы кодтат? Ӕмӕ гайддӕр ма рӕствӕндагонд куыд фӕзӕгъынц. Фӕлӕ мӕнӕ Станислав цы ныхӕстӕ загъта, уыдоны тыххӕй бӕлвырддӕр. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, сымах куыд ӕфсӕддон комиссариат, афтӕ уыцы куыст сымахмӕ хауы, сымах бӕрны ис, цӕмӕй йӕ ном нырма ӕххӕстӕй аргъ кӕмӕн нӕма скодтой, уыцы адӕмы ном цӕмӕй цӕгӕйдӕр саргъ ссарой ӕмӕ сын цы хӕрзиуджытӕ ӕмбӕлы, уыдон сӕ хицӕутты ссарой. Раст зӕгъын хъӕуы, махмӕ цы хауы, уый мах фӕкӕсдзыстӕм. Фӕлӕ мӕнӕ раст загъта, дӕ ном дын нӕ зон, бахатыр кӕн. Станислав. Станислав, о. Ӕрыдоны нӕ куыстай? О, Ӕрыдоны куыстон, о. Ӕрыдон дӕр дӕм уыдтӕн, иу хатт уыцы фарста мӕм уыди, мӕнӕ Алагиры памятниктыл цы нӕмттӕ фыст ис, уыдон дӕр мах ныффыстам ӕмӕ сӕ сымахӕй райстам. Ӕз дӕм уыдтӕн. Уыцы, о, мӕ уыцы, уыцы иумӕ бацархайдтам, мӕ уӕд... Ӕз дӕм уыдтӕн, о. Уыцы хъуыддаг сбӕлвырд кодтам. Уӕд кой йедыл цӕуы, мӕнӕ цырт, цӕмӕй цырттыл чи хӕсты быдырты чи фесӕфти, сӕ нӕмттӕ цӕмӕй цырттыл уой, уый кой кодтам мах ӕмӕ хъуыддаг Иууылдӕр конд у Алагиры районы. Иууылдӕр. Ӕрдон дӕр районы хъӕуын дӕр дзӕбӕх у. Ага. Роберт, ма дӕм мӕнӕ уӕддӕр цы фарст радтон, кӕд гӕнӕн и, уӕд мӕн дзуапп мӕнӕ Герой представлени чи уыдысты? Ер мӕнӕ хӕсты чи хӕцыди ӕмӕ йӕ хъӕбатырдзинад чи равдыста, мӕ хицауадмӕ гӕсгӕ гӕххӕттӕ кӕмӕ бацӕттӕ кодтой ӕмӕ Уӕрӕсейы хъӕбатыр, Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном раттӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыцы хъуыддаг кӕуыл не сӕмбӕлыди, Уыдон мын куыд загътай, афтӕ кӕнӕ орден Ленина, кӕнӕ орден Славы, исты радтой. Фӕлӕ сӕ хъӕбатырдзинад, цы ми бакодтой зӕххы хӕсты быдырты, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй раст Станислав. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмбӕлы сын, ну, уыцы афӕстиади уыцы хъуыддаг. Фӕлӕ Васлав Осети Васлав Осети дӕр, Слава Осети. Слава Осети, о, уыцы орден. Ӕмӕ сын Йосы, если куыд фӕзӕгъынц, фӕсмардна, посмертно, уыцы сын куы раттӕм, мӕ афтӕ кӕсы, уый уыдзӕн раст. Мӕ размӕ дӕр ныхас кодтам, фӕлӕ куыд кӕнгӕ у, нӕ, мӕ раст куыд скӕнӕм, уый ӕрма бӕлвырд нӕма баныхас кодтам. Ӕмӕ правительствойы дӕр уыцы ныхас уыди, фӕлӕ ӕрма мын йӕхимӕ чи райса ӕмӕ бӕлвырд чи бауынаффӕ кӕна, йӕ хъуыддаг куыд уа, уый, уый нӕма, уыцы уынаффӕ нӕма рахастам. Ӕз ныффыстон. Фӕлӕ чи зоны, мӕ уыцы хъуыддаг уӕддӕр. Битаровы номыл дӕр ныффыстон письмо мӕ йе фсымӕрмӕ радтон партия Родина. Иугӕр уӕд иумӕ бавналдзыстут уыцы хъуыддагмӕ, чи зоны, мӕ фӕрӕвдз уа. Мӕ афтӕ кӕсы, уый тынг раст хъуыддаг у. Ӕз ма уын иу хатт зӕгъын, мӕнӕ нӕ фарсмӕ нӕ сыхӕгтӕ иу лӕг сӕм уыдис, ӕрмӕстдӕр иу лӕг. Хъӕбатыры номмӕ чи представлят конд уыдис, ну, уымӕн дӕр ӕй нӕ радтой, фӕлӕ Аушевы рӕстӕг Аушев бацархайдта ӕмӕ цыппар мӕхъӕлонӕн радтой орден Герой России. Герой России. Рӕстӕгӕй ӕз мӕхӕдӕг мӕнӕ иу цыппар-фондз азы размӕ фарстатӕ куы лӕвӕрдтой Путинмӕ. Мӕм ӕз дӕр балӕвӕрдтон уыцы фарста, загътой мын, мӕй фӕстӕ дын дзуапп ратдзыстӕм, мӕ уже фондз азы разимӕ дӕр нӕ дӕттынц. Ӕз дӕр Иосы ӕркӕсӕнт ма сӕм ногӕй, нӕ, мӕ Иосы ӕртӕсӕдӕйӕ неужели иу лӕг дӕр дзы ма Путин чи у йӕхӕдӕг дӕр мӕнӕ йӕхи рӕстӕджы Герой России кӕмӕндӕрты радта уый дӕр. Ахӕм дӕнцӕгтӕ ис. Зонӕм ӕй. Едӕй нӕ исын. Ӕнӕмӕнг. Люда цыдӕр зӕгъинаг уыдтӕ? О, фӕрсинаг уыдтӕн Роберт. Абон мӕнӕ мах мысӕм дундыккӕгӕм июны нӕ Советон Цӕдисы 79 азы цы цау ӕрцыди, уый. Афтӕ рауади мысмӕхтӕ дыууындыккӕгӕм июны 2002 азы арвыстат ног ӕфсӕддонты. Ӕвӕццӕгӕн, уый цавӕрдӕр нысан у, фӕлӕ уӕддӕр куыд дӕм кӕсы, Роберт? Ныртӕккӕйы фӕсивӕд цӕттӕ сты, стӕй уӕвгӕ растдӕр та куыд цӕттӕ сты сӕ хӕстон хӕс Фыдыбӕстӕйы раз раттынмӕ? Раст зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕ цы хъӕбатырдзинад равдыстой хӕсты быдырты, ныртӕккӕйы фӕсивӕд уыцы тырыса бынмӕ нӕ уадзынц. Ӕмӕ мӕнӕ афтӕ зӕгъӕн и, ӕз цы писмотӕ райсын ӕфсӕддон хӕйттӕй, хицауадӕй, стӕй ныййарджытӕн дӕр бацӕуы, ӕмӕ уым нӕ лӕппутӕ куыд сӕхи хорз равдисынц, уый номыл. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уыцы хъуыддаг ӕмӕ размӕ дӕр ма дзырдтон, ныййарӕгӕн хёмӕ хсызгондӕр хъуамӕ цы уа, нӕ? Ӕмӕ ё иу ӕвдисӕн, нӕ лӕппутӕ фсады куыд архайынц, ёй. Тынг вӕййы арӕх уыцы хъуыддаг. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, ныртӕккӕйы фӕсивӕд уы тынг, стӕй махӕн у нӕ ныфс. Ӕмӕ Хуыцау нӕ бахизӕд уӕззаудзинадӕй, нӕ? Фӕлӕ исты хабар куы рцӕуа, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ дзӕбӕх ралӕудзысты, нӕ, ӕмӕ ӕнгомӕй, чи зоны, ӕмӕ сӕхи равдисдзысты. Ӕркӕцыдӕр азты иу афтӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, бирӕ фӕсивӕд сӕхи ӕмбӕхсынц ӕфсадӕй. Уый фӕстӕ та цасдӕр рӕстӕг рацыди ӕмӕ дзурын райдыдтой Ирыстонӕй фылдӕр ӕфсӕддонтӕ мӕнӕ кӕмӕ фӕсидтысты, уыдонӕй фылдӕр Ирыстонӕй фылдӕр ничи цӕуы, зӕгъгӕ. Иу рӕстӕг та ма афтӕ уыди, ӕмӕ Цӕгат Кавказы республикӕтӕй цӕмӕдӕр гӕсгӕ Уӕрӕсейы дард рӕттӕм нал истой. Уыдӕттӕй схицӕн сты? Ныртӕккӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕрвитӕм. Нӕ, мӕ рӕстӕг не хъӕуы, лӕппутӕ сӕхи тырнынц мӕ фсадмӕ тынг сӕ фӕнды. Контракты бындурыл та? Ну, контрактниктӕ сӕ хъуыддаг афтӕ у. Кӕнӕ афӕдз срочный службӕ нӕ ӕфсады, науӕд та контракт дыууӕ азы. Ӕмӕ адӕймагӕн бар ис, кӕнӕ афӕдз равзар, кӕнӕ над та дыууӕ азы. Сылгоймӕгтӕ дзы нӕ фӕзынди, миййаг? Сылгоймӕгтӕ уыдон сӕхи фӕнды. Уыдон сӕ хӕс нӕу. Мӕнӕ Людӕйы фӕндыди иу рӕстӕг. Мӕнмӕ нӕ ауагътай. Абон ӕм и бирӕ ӕрмӕджытӕ, Юрий. Ныртӕккӕ нын куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нын бастдзинад и раст Мӕскуыимӕ. Уым ирон ӕхсӕнады ӕххӕстгӕнӕг директор у Мерденты Фатимӕ. Ӕмӕ йӕ уынӕм, кӕд нӕ Фатимӕ дӕр уыны мӕ хъусы, уӕд. Уе зӕр хорз уынын уӕ, уе зӕр хорз. Бузныг, дӕ изӕр хорз дӕуӕн дӕр. Фатима, дӕ алыварс куыд фӕлысты, уый дӕр уынӕм, истӕм дидинджытӕ, стӕй кӕд нӕ рӕдийын, уый уӕд Иосиф Сталины къам у дӕ сӕрмӕ. Уӕдӕ уый у нӕ, нӕ разамонӕг, нӕ сӕр сӕрыстыр кӕмӕй сдарӕм, ахӕм разамонӕг. Уымӕй размӕ уыцы къам уым нӕ уыди, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уымӕй размӕ нӕ уыди. Куы ныхас кодтам, уӕд нӕ? Ӕмӕ абон, абон ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ уа ацы къам нӕ сӕрмӕ. Фатима, цы бафӕрсинаг дӕ дӕн, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд абон сӕумӕцъӕхӕй цыппар сахатыл сымах архайдтат цавӕрдӕр номарӕн мадзӕлтты ӕмӕ кӕд ӕмӕ цы уыдысты, кӕм уыдысты ӕмӕ уыдоны тыххӕй ма нын бӕлвырддӕр радзур дӕ хорзӕхӕй. Мӕскуыйы абон цӕуынц мысӕн бонтӕ. Цыппар сахатыл райсомӕй хӕст цы рӕстӕг райдыдта, уыцы рӕстӕг уыдыстӕм мах ӕнӕбӕрӕг салдаты ингӕнӕн ингӕныл ӕрывӕрдтам дидинджытӕ, сыххӕст кодтам ӕнӕдзургӕ мысӕн минутӕй. Стӕй ссыгътам мысӕн цырӕгътӕ. Фатима, мӕнӕ ныртӕккӕ уыцы нывтӕ мах дӕр уынӕм, ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй, чи дзы архайдта, уыдон чи уыдысты? Архайдтой Мӕскуыйы культурӕйы департамент фӕдзырдта. ирон ӕхсӕнадмӕ ӕмӕ ирон ӕхсӕнады уӕнгтӕ архайдтой ацы акцийы. Мӕнӕ нӕ сӕрдар Абайты Алан, Абайты Алан уыцы рӕсугъд хӕс хъуамӕ дӕтта йӕ кӕстӕртӕн дӕр ӕмӕ у бирӕ сывӕллӕтты фыд ӕмӕ ракодта йӕ хистӕр фырты дӕр 15 аздзыд лӕппуйы йемӕ, цӕмӕй уыцы кад ӕмӕ уыцы митӕ цы кӕнӕм, уыдон рох ма уой ӕрыгон фӕсивӕды дӕр. Фатимӕ, хуымӕтӕджы дӕ нӕ бафарстон, бахатыр кӕ, хуымӕтӕджы дӕ нӕ бафарстон, чи дзы архайдта, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ ацы нывтӕм ӕрдӕбон нӕ программӕйы райдиан куы кастыстӕм, цӕттӕ сӕ куы кодтам эфирмӕ, уӕд мӕ цӕст ӕрхӕцыдис Людӕ иу ахӕм хъуыддагыл, цыма дзы мӕнӕ ирон ӕхсӕнадӕй дарддӕр ӕндӕр ничи уыди. Мӕскуыйы цӕрджытӕ кӕм уыдысты, цыппар сахатыл сӕм уырдӕм ацӕуын Мӕскуыйы цӕрджытӕ дӕр уыдысты, фӕлӕ ирон ӕхсӕнад ӕнгомдӕрӕй ӕмӕ фылдӕрӕй рацыдысты ацы мысӕн акцимӕ. Уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ хӕс уыди раттын уыцы кад хистӕртӕн, кӕцытӕ сӕ цард радтой Фыдыбӕстӕйы сӕраппондӕн. Ӕмӕ уыцы рӕсугъд хӕс сӕххӕст кодта. Дарддӕр ацыдыстӕм Мӕскуыйы ис дыууӕ мемориалон фӕйнӕджытӕ ауыгъд уыцы хӕдзӕрттыл кӕм цардысты нӕ хъайтартӕ, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтартӕ, инӕлар Георги Хетӕгкаты, Хетӕгкаты Георги ӕмӕ инӕлар булкъон, Советон Цӕдисы хъайтар Хаджи Умар Мамсыраты. Ӕмӕ уыдоны фӕйнӕгтыл дӕр, мысӕн фӕйнӕгтыл дӕр, фӕйнӕгты бын дӕр ӕрывӕрдтам дидинджытӕ ӕмӕ уым дӕр нӕ сӕртӕ ӕркъул кодтам ӕмӕ мысӕн минут сын радтам. Фатимӕ, мӕ зӕрдӕмӕ ма афтӕ дзуры, ӕмӕ иугӕр афтӕ зӕгъӕм, ирон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ бӕрӕг салдаты ингӕны цурмӕ ӕрбацыдысты, зӕгъгӕ, кӕд мыййаг уым дӕр цавӕрдӕр символикон нысаниуӕг ис, уымӕн ӕмӕ ирон адӕм сӕ цӕрджыты нымӕцмӕ гӕсгӕ ӕппӕты фылдӕр хъайтартӕ кӕм ис, уыцы адӕмыхатт сты. Ӕмӕ сымахӕй фыццагдӕр, сымахӕй раздӕр уыцы бар кӕмӕ хъуамӕ рхауа, афтӕ дӕм нӕ кӕсы? Тынг раст. Афтӕ дӕр мӕм кӕсы, ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй уый тыххӕй бацархайдтам. Афтӕ дзӕбӕх нымӕцӕй ӕрбацӕуын ӕмӕ ӕнӕбӕрӕг салдаты ингӕнӕн дӕр раттӕм уыцы ирон кад. Арфӕйы ныхӕстӕ уын исчи загъта? Арфӕйы ныхӕстӕ дӕр нын загътой, арфӕйы ныхӕстӕ нын загътой аивады министр, арфӕйы ныхӕстӕ нын загътой организатортӕ чи уыдысты, Мӕскуыйы департаменты аивады архайджытӕ, уыдон дӕр. Бацыдыстӕм ӕнӕмӕнгӕй уыцы пӕлӕзы ис Стелла Владикавказ, зӕгъгӕ, ӕмӕ уырдӕм дӕр бацыдыстӕм ӕмӕ уым дӕр ӕрывӕрдтам дидинджытӕ ӕмӕ не гъдау скодтам, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Бузныг, бузныг, Фатимӕ. Фатимӕ, бузныг уӕ ӕрхъуыдыйы тыххӕй, немӕ бастдзинадмӕ кӕй рацыдтӕ, уый тыххӕй радон хатт та ӕнӕзивӕгӕй кӕй рацӕуыс, уый тыххӕй бузныг. Бузныг. Кӕддӕриддӕр уӕд сабырдзинад, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ хӕст макуал феной. Бузныг, дзӕбӕх у. Стыр бузныг, дзӕбӕх у. Дарддӕр кӕнӕм. Дарддӕр кӕнӕм. Ӕмӕ ма Люда, иугӕр абон сфӕлдыстады кусджытӕ дӕр не хсӕн ис, уӕд мӕ фӕнды уыдонмӕ дӕр раздӕхын. Рӕмонты Ритӕ, нӕ ирон театры режиссер. Ритӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, алы адӕймагӕн дӕр бар ис сфӕлдыстадон адӕймагӕй зӕгъын, цӕмӕй йӕ цы куыст кӕны, уый азила алыхуызон темӕтӕм. Фӕлӕ дзы ды равзӕрстай хӕсты темӕ. Цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ бавнӕлдтай уыцы куыстмӕ, цӕмӕй равзӕрстай? Уыцы темӕмӕ иумӕ дыууӕ хатты нӕ бавнӕлдтон. Уӕлдайдӕр. Уӕртӕ ма скъоладзаутимӕ ӕртындӕсӕм скъолайы иу кӕддӕр мӕм фӕдзырдтой, ӕмӕ семӕ уыдонимӕ дӕр ма бакуыстон. Калоты Хазби, зӕгъгӕ, ахӕм спектакльгонд сӕвӕрдтам. Ӕмӕ фыццаг бынат сын радтой. Ӕмӕ фӕдзырдтой мӕм театрмӕ, цӕмӕй ахуыргӕнӕгӕй, дам, кусын райдай, мӕнӕ нӕм ӕрыгӕттӕ ӕрбацыди мӕ сӕ ныхасы хъӕдыл цыдӕр акценттӕ дзы и, мӕ, дам, уыдон иуварс кӕнӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ уӕд ахъуыды кодтон, хама зӕгъын, акуыстам ӕмӕ хорз чи дзуры иронау, уыдон дӕр ма спектаклы бакодтам ӕмӕ дзы рауад зӕрдӕмӕдзӕугӕ спектакль. Эрманы цы программкӕ ӕрбахастон Калот Хазби, 209 азы йӕ сывӕрдтам. Ӕмӕ нӕ программкӕйы цыппӕрӕм сыф уырыссагау фыст вӕййы, ӕмӕ кӕд ӕмбӕлы, уӕд, уӕд уырыссагауӕй бакӕсон. Создатели спектакля. Спектакль Калоты Хазби «Мы, молодые актеры Остинского театра», посвящаем памяти поколения, защищавшего мир от фашизма. Спектакль повествует о тех, кто в 1941 году ушел со студенческой скамьи на смертные поля Великой Отечественной войны с томиком стихов Костахи Тагурова. Немногим из них посчастливилось вернуться в Осетию. С неизъяснимым волнением, с трепетными чувствами прикоснулись мы к этой святой теме, чтобы напомнить сверстникам о тех молодых ребятах, студентах Северостинского педагогического института, ныне СОГУ имени Хитагурова, что остались лежать на полях битв под фанерными звездами. Один из них – Хазби Калоев. Мы благодарны тем, кто сохранил его наследие, стихи, пьесы, письма. Васо Абаев в одном из отзывов по поводу изданных сборников Хазби писал, сколько благородства и целомудрия в его письмах. Вот пример для нашей молодежи. И так рано погиб. Биография поэта вмещается в несколько строк. Родился в 1921 году в одном из горных аулов Осетии. По окончании школы в селе Коста поступил в Североостинский пединститут. 20 лет с последнего курса ушел добровольцем на войну вместе со однокурсниками. Был командиром танка Т-34. Как писал поэт Сурков, война затянула в свой огненный водоворот все народы Советского Союза, и представители поэзии всех братских народов приняли участие в войне штыком или пером. В общем, бирӕ фыссы, фӕлӕ вы, сидящие в зрительном зале, я короном бакашон, вы, сидящие в зрительном зале, и мы, молодое актерское поколение, потомки поколения победителей, а это значит, что в какой-то мере все мы тоже вернувшиеся с той войны. Мы осознаем это, и, находясь в плену обаяния, обожженных пламенем той войны, готовимся к выходу, чтобы, ступив на подмостки сцены, насладиться вместе с вами упоительным поэтическим словом, глубиной светлых мыслей, подлинными чувствами ушедших в мир иной душ, хрупких, ранимых и в то же время страстных, честных, мужественных, несокрушимых, жизнелюбивых. Создатели спектакля. Ирны хъуамӕ равдыстаиккой скъуыддзаг уыцы спектаклӕй. Фӕлӕ кӕд нӕй, уӕд мӕ Мӕнӕ нын куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цӕттӕ нӕ баййӕфтой рӕстӕгмӕ. О, ӕмӕ Ӕмӕ уӕд Калоты Хазби хӕстмӕ цӕугӕйӕ цы мдзӕвгӕ ныффыста, йӕ уый куы бакӕсин, уӕд уым куыд кӕсин. Мӕ ӕмдзӕвгӕтӕ мыййаг нӕ рӕстӕг куы бахардз кӕнӕм, Ритӕ, бахатыр кӕн. Емӕ уӕдӕ чи дзы хъазди, уый да уый базонын дӕр дзы фӕндыд. Бамбӕрстат ӕрыгон, ӕрыгон фӕлтӕр. Ӕрдзы Калот Хазбийы роль ахъазти, ахъазт Битарты Алыксандр, Кочысаты Мухарбеджы Сыкъаты Марат, Цӕгӕраты Максимы дзы ахъазыд Гаджиты Аслан. Дзалаты Моисей, Дзанайты, Джанайты Эльбрус, ӕмӕ ма дзы Рита, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕмӕ уӕддӕр цӕмӕ бавнӕлдтай, цӕмӕ дын у хӕстӕг хӕсты темӕ дӕхицӕн? Мыййаг, о хӕдзарвӕндагыл исты хуызы фӕбӕрӕг? Мӕ фыд дӕр Дӕ фыд? Мӕ фыд дӕр хӕсты архайдта, стӕй уый дӕр Курскы бын Курскы сырхзынг къӕлӕт кӕй хонынц. Эркалот Хазби уым танчы басыгъди, мӕ фыд та уӕззау цӕф фӕци. Мӕйы фӕстӕ рахау-бахау фӕкодта госпиталты, сыздӕхти фӕцӕф 40 ӕртыккӕгӕм аз, здӕхгӕ та скодта 44-ӕм аз. Тынг уӕззау. Рита, афтӕ фӕзӕгъынц, хӕст дам йӕхи цӕстӕй чи федта, уый дам хӕсты тыххӕй дзурын-иу нӕ уарзта, зӕгъгӕ. Дӕ фыд дӕр нӕ уарзта. Нӕ уарзта. Цы базыдтон, ӕз цы базыдтон, уый ӕрмӕстдӕр мӕ мадӕй. Уымӕн мӕ мад, мӕ мад хъӕдгӕройнаг уыди. Ӕмӕ сӕ фыд хӕстмӕ ацыди фесӕфты ӕнӕбӕрӕгӕй. Йӕ цас царди, йӕ фыдмӕ ӕнхъӕлмӕ касти, сыздӕхдзӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ коммунист, коммунист уыди. Ӕмӕ Хъӕдгӕроны куы уыдысты немыц, уӕд самолеттӕ нӕхи самолеттӕ тӕхын куы райдыдтой, уӕд адон та ракодтой ӕхсынмӕ как семью коммунистов, зӕгъгӕ. Коммунисты бинонты хъаратӕй уыдысты. Ӕмӕ ма куыд фервӕзтысты, нӕ зонын, тӕхын куы райдыдтой, уӕд немыц, в общем, удалось им бежать. Уже уырыссагау дзурын райдыдтон, тынг зын мын вӕййы. Йӕ уыдон, йе рдзы йӕ хистӕр хойӕн та дзидзидай сывӕллон уыди йӕ къухты. Уымӕн дӕр, уымӕн та йӕ лӕг, йӕ лӕг цыдӕр Уый дӕр хӕсты уыди? Уый дӕр хӕсты уыди, уый дӕр хӕсты уыди. Сывӕллон ахӕм хӕрзгыццыл уый та хӕсты. Ӕмӕ йӕ сӕ дыууӕ фсымӕры, иу дзы партизан уыди, Алагиры партизантимӕ уыди. Йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр, йӕ хо, сӕ мад ӕмӕ йӕ Реусы дзидзидайы сывӕллон. Йӕ уыдон ӕхсынмӕ акодтой. Рита, цаутӕ хӕсты тыххӕй нӕ, стӕй нӕхӕдӕг дӕр цас хъусынгӕнинӕгтӕ зонӕм, нырма дзырд дӕр чи нӕма фӕци, нырма бӕрӕг хабӕрттӕ дӕр кӕм и. Фӕлӕ ды равзӕрстай Калот Хазбийы тыххӕй. Ныффыссын цӕмӕ? Уыцы темӕ Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Куыд фыссӕг, йе сфӕлдыстад, ӕрмӕст Калот Хазби нын дзы нӕй, ӕвӕццӕгӕн бамбӕрстат, Кочысаты Мухарбег дӕр ӕмӕ Цӕгӕраты Максим дӕр. Йӕ ацы ӕрмӕг, уыцы ӕрмӕгмӕ бавнӕлдтон Мӕскуыйы ахуырӕй куы ссыдтӕн, уӕд нӕм иу ӕрыгон лӕппу ӕрбацыди, сымах дӕр ӕй зондзыстут, Горецы хъазыди сӕйраг рол Гиоты, Гиоты Руслан. Ӕмӕ уыимӕ райдыдтам кусын, фӕлӕ цыдӕр проект ӕмӕ кӕронмӕ нӕ ахӕццӕ нӕ куыст. Ӕмӕ Хуыздӕр ӕрмӕг та патриотикон хъомыладӕн цы у ӕмӕ Дӕнцӕджы хуызӕн фӕсивӕдӕн дӕр ӕмӕ куыннӕ райстаин зӕцы ӕрмӕг, цӕмӕй ӕргӕттимӕ бакусон ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй йыл куыстой. Зӕгъӕм, Албегты Алан чи у, Уый цыфӕнды эпизод дӕр ахъазыдаид, еу цы спектакль ӕрмӕстдӕр цӕмӕй кӕронмӕ ахӕцӕм, уымӕн мӕнӕ цӕмӕндӕр нӕ хъыгдарджытӕ дӕр уыди. Йӕ кӕд рацыди уыцы спектакль, уӕд дзы уӕд нӕм аивадон разамонӕг уыд Цӕриаты Валера, ӕмӕ йӕ кӕронмӕ уымӕ гӕсгӕ ахӕццӕ кодтам. Цӕмӕндӕр нӕ уыди хъыгдарджытӕ. Тынг зӕрдиагӕй йыл бакуыстой Битарты Битарты Алыксандр дӕр. В общем, хорз уыди. Стӕй нӕм премьермӕ та ӕрбацыди йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр Харитон. Харитон. Уый та сӕ главар, ӕцӕгӕйдӕр. Тынг цымыдисаг хабӕрттӕ хъусӕм абон не студийы, фӕлӕ ма нӕ иу цымыдисаг хабӕртты тыххӕй нӕ зӕрдӕ дарынмӕ радзурдзӕн не мкусӕг Жанна. Жанна цыбыр рӕстӕгмӕ бацӕттӕ кодта фарӕстӕм майы Уӕлахизы бонмӕ цалдӕр программӕйы. Уӕвгӕ уымӕй размӕ куыста ӕндӕр бынатмӕ, уым дӕр цӕттӕ кодтаид мӕ адӕмимӕ ӕмбӕлгӕй. Йе вӕрӕнты рамбырд кодта. Уымӕн дзы нӕ уӕвӕн нӕй, мӕ нӕхи бафӕрсӕм, Жанна, Ирӕсы программӕтӕм цӕттӕгӕнгӕйӕ, цавӕр ӕнкъарӕнтӕ рахастай ды дӕхицӕн, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, зӕрдыл цавӕрдӕр цаутӕ, ныхӕстӕ тынгдӕр бадардтай? Ӕмӕ цӕстытӕ. Уымӕн ӕмӕ хӕстонты цӕстытӕ цӕгӕйдӕр ӕндӕрхуызон Ӕз ма дын сусӕгдзинад дӕр зӕгъдзынӕн, цӕссыгты дӕр ма дзы уыди. Жанна, дӕ хорзӕхӕй. Нӕу ӕнцон нӕ вӕййы раст куы зӕгъон, уӕд кӕдфӕнды дӕр цас кусын, мӕхицӕн хӕсыл фӕнымайын, фарӕстӕм маймӕ равдыстытӕ скӕнын. Йӕ рацаз дӕр афтӕ, мӕ фӕзӕгъын, йе ма цы нӕ зонын, мӕ кӕй нӕ зонын, зӕгъгӕ, уӕддӕр сӕ исын дӕр зын вӕййы, монтаж дӕр, уӕдӕ кӕугӕ дӕр сыл куы нӕ акӕнын, мӕ куыд нӕ скӕудзынӕ, йе зӕгъӕм, Кокайты Саламджерийы тыххӕй куы кодтон равдыст, зӕгъын ӕй адӕмӕн ӕрымысын кӕнон, ӕз ма университеты ахуыргӕнгӕйӕ ӕрбаййӕфтон ӕй, фӕлӕ йын йӕ хъысмӕт сӕттыныл нӕ йӕ зыдтон. Фӕлӕ йӕм куы ркастӕн, уӕд цас хъайтар разынди, уый диссаг у мӕ йӕ хӕрӕфырт Аккасаты Эльбрус мын дзырдта йӕ царды хабӕрттӕ ӕмӕ дзы радзырдта ахӕм цау. Йӕ къӕхтӕ, йӕ къухтӕ басыгъдысты танчы мӕ йӕ командиры йӕ дӕндӕгтӕй раласта танкӕй. Уый диссаг нӕу, йӕ сӕрӕй танчы люк бакодта, афтӕмӕй. Уый куыдӕй йын бантысти, уый диссаг у. Мӕ госпиталы куы рхуыссыди, уӕд фембӕлыди уырсаг лӕппуимӕ. Къӕхтӕ мӕ йын къухтӕ нал уыди, бахатыр кӕнут. Ӕмӕ йӕ лӕппутӕн загъта, уӕ хорзӕхӕй, тамако, дам, адӕмон. Мӕ йӕ ахастой, рудзынджы раз ӕрывӕрдтой, йӕ тамако куы адымдта, уӕд йӕ тамако ату кодта, аппӕрста рудзынгӕй мӕ уырыссагау загъта, мӕнӕ куыд хорз у цард, мӕ мӕ мадмӕ куыд тынг фӕнды, фӕлӕ куыд цӕрдзӕн, куыд цӕрдзынӕн мӕ мадӕн тухийы хос йеддӕмӕ ницы уыдзынӕн, зӕгъгӕ, мӕ йӕхи рудзынгӕй раппӕрста. Уый фенгӕйӕ Саламджери дӕр йӕхимӕ рхъуыста ӕмӕ сӕхимӕ нал куымдта. Ӕмӕ йӕм ацыдысты йӕ мад ӕмӕ йӕ хо, ӕмӕ йын куыддӕртӕй ныллӕгъстӕ кодтой. Мӕ уӕд сразы мӕ рацыд. Фӕцарди ӕнӕцӕстӕй, йӕ къах сӕфыди, йӕ къух иуын дзы лыггонд уыди, мӕ дыккаг дӕр алыг кӕнынмӕ хъавыдысты, фӕлӕ дзы цыдӕр фӕлтӕрджын хирург разынди, мӕ йын уый куыддӕр йе стджытӕй сарӕзта мӕ йӕ бон кърандасмӕ ручкӕйыл хӕцын уа, зӕгъгӕ. Мӕ дзы рауади стыр ахуыргонд. Уый дӕр мӕнӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй, дам-иу нӕ куымдта йӕ царды хабӕрттӕ дзырдта, фӕлӕ хӕстон уыдонмӕ-иу никуы бауагъта ӕркӕсын. Мӕ дзы Жанна, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд мӕнӕ ныртӕккӕ цы кадртӕ вдисӕм, уыдон дӕр сты дӕ равдыстытӕй. Уыдон хуымӕллӕг сты, мӕ цӕмӕ фӕнды тынг раппӕлын. Куыд зӕрдӕргъӕвдӕй бакуыстой скъолайы директор Битеты Эльвирӕ тынг мӕм фӕкасти, уӕдӕ сывӕллӕттӕ дӕр йӕ афтӕ ӕхсызгонӕй мӕм фӕкастысты, афтӕ ӕхсызгонӕй-иу радзырдтой Кокайты Саламджерийы тыххӕй се мзӕххон. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ ном сӕфт никуы уыдзӕн, уӕлдайдӕр та Хуымӕллӕджы скъола хӕссы йӕ ном. Уый дӕр ӕхсызгондзинад у. Иу мӕнӕ хо, уый йӕ хӕрӕфырт у, Эльбрусмӕ иуӕй куы дзырдта йӕ фыдыфсымӕр сӕхимӕ куы нал куымдта, уӕд-иу мӕхи зӕрдӕ-иу сугӕги хатыр курын. Мӕ иуӕй уый мын ӕй дзырдта, мӕ уый кӕуыс дӕр кӕуын, стӕй та йыл иу монтаж кӕныныл куы сбадтӕн, уӕд та-иу куы бахӕццӕ дӕн Эльбрусмӕ, уӕддӕр та-иу мӕхи цӕссыг дӕр акалди. Зын у, кӕй зӕгъын ӕй, зын у. Мӕнӕ кӕд ма исчи университетӕй йӕ хъуыды кӕны, кӕд исчи ахуыр кодта, уӕд тынг дзы ппӕлынц, куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, тынг ӕнтыстджын уыди куыд педагог, куыд ахуыргонд, афтӕ дӕр. Уый хуымӕллӕггаг. Уӕдӕ куы нӕ радзурон Хуыбиаты Варварайы тыххӕй дӕр, ӕфтӕсазыдзыдӕй ацы кадртӕ та сты Ай мӕ уарзон цыртдзӕвӕн у. Гыццылермӕ дӕр ӕй тынг бирӕ уарзтон Куырттаты ком комы лӕууы. Мӕ йын йӕ истори нӕ зыдтон. Ацы аз мӕхицӕн та загътон, ӕнӕ радзургӕйӕ нӕй, мӕхицӕн дӕр ӕй базонон, мӕ иннӕтӕн дӕр радзурон. Йӕ автор у, чи йӕ скодта, скульптор Цорӕты Зауырбег. Тынг ыл бакуыста, тынг зӕрдӕргъӕвдӕй. Ӕмӕ мӕнӕ ерӕй уынут, Митрофанов, зӕгъы, ахӕм историки, мӕ йӕ уый бахаста номхыгъдмӕ тӕккӕ зӕрдӕагайгӕдӕр 12 цыртдзӕвӕны, зӕгъы, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстӕн кӕй сарӕзтой, уый. Мӕ йӕ номхыгъдмӕ дӕр бахастой, йе ахӕм зындгонд разынди. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ телекомпани мӕнӕ ацы сылгоймаджы дӕр иууылдӕр тынг бауарзтой. Мӕ тынг ахӕм цардуарзон адӕймаг у Варвара. Ныр дӕр-иу ӕрдын интервью искӕй мӕнӕ иу йӕ исты чиныг бахъуыди, йомӕй фен, зӕгъгӕ, уӕд-иу мӕ разӕй фӕгӕпп кодта. Мӕнӕ цыма мӕнӕ райсом 100 азы дӕр нӕ сыххӕст уыдзӕни, ӕмӕ йыл къах дӕр нӕй, уый хуызӕн-иу мӕ разӕй фӕгӕпп кодта ӕмӕ та-иу цума дӕр нӕ зоны кӕнын ахӕм адӕймаг. Йе рфтӕ сазыдзыдӕй баззади нӕ къахӕй. Йӕхӕдӕг куы дзырдта фӕцӕфтӕн, зӕгъы, Хъырымы, уӕд, дам, фыццаг ныхъхъӕр кодтон, мӕ цырыхъхъ кӕм и, зӕгъгӕ, йӕ къах нӕ агуырдта, фӕлӕ мӕ цырыхъхъ кӕм и, зӕгъгӕ, ома цырыхъхъ алкӕмӕн нӕ уыди хӕсты, ӕмӕ йын ӕй йӕ командир балӕвар кодта. Уымӕн сӕ бахуыйын кодта, тынг дӕм касти, суанг кӕмӕдӕр бахӕлӕг кодта чызговгӕимӕ тамако дымын, дам, фӕсалхоныс дӕр тынг цыдӕр диссаг ӕм касти, мӕ йӕ куы федта йӕ командир, уӕд ма йын мӕ былтӕ дӕр, дам, мӕм бацавта, дам, дӕ иу хатт дӕр ма куы фенон, уӕд дӕхимӕ кӕсӕгӕ. Афтӕ йӕм чызджы цӕст дардта йӕхи чызджы хуызӕн. Жанна, мӕнӕ дӕм хъусын, стӕй Людӕ нӕхицӕн уыцы ныхӕстӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ, уымӕн мӕ сфӕлдыстадон адӕймаг дӕ ӕмӕ уыцы гӕххӕтты мур цы у, дӕ цӕстытӕ дзы куыд сӕрфыс, уый. Ӕмӕ куыд зӕгъынц, куыд фӕзӕгъынц, дӕ ныфс ма бахӕсдзынӕ ахӕм куыстмӕ, иугӕрӕй дӕ зӕрдӕйы уылты, дӕ зӕрдӕйы сӕрты ауадзыс уыцы куыст бакӕнын, уӕд? Ӕви дын уый уӕлдай цавӕрдӕр нысаниуӕг сын ис уыцы хъуыддӕгтӕн? Нӕй, нӕй, нӕй ахӕм цауӕн, нӕй ауадзӕн. Цас кусон телеуынады, уыйбӕрц никуы бауадздзынӕн мӕхи. Ёсы уалдзӕджы сӕрты ахизон ӕмӕ мӕнӕ ма ахъуыды кӕнон, кӕнӕ равдыст ма саразон. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы ӕнкъарӕнтӕ хъӕугӕ сты. Уӕлдайдӕр чи нӕм кӕсы мӕнӕ рӕзгӕ фӕлтӕр, уыдонӕн та уӕлдайдӕр вазыгджын сты, тынг вазыгджын сты уыцы хабӕрттӕ, нӕй сын рох кӕнӕн. Нӕхицӕн ӕй никуы ныббардзыстӕм. Махӕй бирӕ аразгӕ у. Мӕнӕ сфӕлдыстадон адӕмӕй куыд хъусын, афтӕмӕй, журналисттӕй. Уый нӕ хӕс у. Абон не студийы уыдысты, рӕстӕг кӕронмӕ рхӕццӕ кӕны хӕст йӕ зӕрдӕмӕ тынг чи айста, чидӕр та йын ӕвдисӕн чи уыди, йӕ уыцы адӕм. Ӕмӕ бузныг сымахӕн, ӕппӕты фыццаг сымах фӕрцы цы куыст хъуыды кӕнут, кӕнынц. уый тыххӕй Хӕст цы уыди, нӕ фидӕны фӕлтӕртӕ, уый тыххӕй сымахӕн бузныг. Хатдзӕгтӕ кӕнӕм? Скӕнӕм хатдзӕгтӕ, рӕстӕг кӕронмӕ фӕцӕуы. Ӕмӕ ма иу хатт зынаргъ ӕмбӕлттӕ, зӕххыл цы фыддӕр Хӕст ӕрцыд, йе уым ирон туг дӕр ныккалд. Райдзаст сӕрдыгон райсом нӕ бӕстӕмӕ цы сынт ӕрбауасыд, уый удаист хъӕр сӕмбӕлд Иры кӕртытыл дӕр. Хурхӕтӕны мӕй дыууын дыккӕгӕм бон ӕнустӕм баззайдзӕн историйы йӕ сау фӕлыстӕй. Ӕнустӕм зӕлдзӕн ирон мадӕлты фӕдзӕхст дӕр, цӕмӕй хӕст макуал ӕрцӕуа, уымӕн ӕмӕ сын уый зындгонд зарӕджы хуызӕн сӕ хъӕбулты кӕмдӕр басудзы. Нӕ боны уазджыты ныхӕстӕ ма иу хатт фӕнысан кодтой, куыд тӕссонд у дуне ӕмӕ куыд хъахъхъӕнын хъӕуы сабырдзинад. Курӕм уӕ, цӕмӕй уыцы хорзӕхӕн аргъ кӕнат. Хӕст ракъахын ӕнцон у, фӕлӕ йын йӕ сӕрсӕфӕн пиллон ахуыссын кӕнын тынг зын у. Ӕмӕ уый кӕддӕриддӕр уӕ зӕрдыл дарут. Уӕдӕ ӕнӕзӕгъгӕ нӕй Ирыстоны Уациллайы бонтӕ кӕй райдыдтой, уый дӕр. Фыдбылызтӕ сафӕг ӕмӕ бӕркаддӕттӕг у ӕмӕ уӕ йӕ хорзӕх уӕд. Нӕ абоны программӕйӕн уал кӕрон кӕнӕм. Нӕ дуджы ахсджиагдӕр цаутимӕ зонгӕ кӕндзыстӕм райсом дӕр бон ӕртӕ сахатыл. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Ӕнӕниз ӕмӕ сабыр цардӕй уӕ бонтӕ фидауӕнт.